Hiya, Gareth sy'n yma yn siarad gyda artistiaid sydd wedi cael ei enwebu ar gyfer albwm Cymraeg y flwyddyn. Dwi'n yma gyda Griff a Griff o'r Odds. Sut ydych chi, boys? Iawn, diolch, Gareth. Sut wyt ti? Dwi'n alright, dwi'n good. Dwi'n falch bod fi yma gyda chi'ch dau i drafod, wel, trydydd albwm chi di hwn, ynddo? Trydydd albwm, ia. A mae'n albwm uchelgeisiol iawn, mae yna lot o iddo fe. Nawn ni sôn am hwnna mewn rhyw fath o details yn hwyrach. Ond dwi eisiau gwybod sut ydych chi wedi bod dros y cyfnod cloi yma, fel dyn ni'n ei alw fe. Mae wedi bod yn sort of fyny a lawr dweud y gwir. Ges i fis bach eitha da ar y dechrau. Lle o'n i'n brysur a wedyn nath o dywelu a oedd yr tawelwch yna'n oedd o'n eitha braf dweud y gwir, ond mae pethau fatha bod nhw'n dechrau cicio nôl fewn i ger ar hyn o bryd, ond dwi'n meddwl bod Griff di gweithio fwy na lai solid trwy ddo fe gyd, do Griff? Do, mae cyfnod yma rhyfedd o'n fel mae rhai pethau'n dechrau ail gychwyn eto. Dyda ni ddim chwaith, does a ddim gigs, does a ddim digwyddiadau. Felly mae'n teimlo bod ni mewn i cyfnod eitha rhyfedd ar hyn o bryd, lle does a neb cweit i siwr sut mae pethau'n mynd i weithio nesaf. Na, sut mae pethau wedi bod gyda'r band, gyda aelodau eraill o'r band? Ydych chi wedi cadw mewn cysylltiad? Do, da ni wedi bod ar Zoom dipyn, a da ni wedi bod yn cael peintio'r nos Sadwrn a jyst cadw mewn cysylltiad. Da ni wedi bod yn gynhyrchiol iawn, ond da ni wedi bod yn neis cadw mewn cysylltiad bobl. Yeah, good. Yeah. Obviously, Thomas, dim gigs di bod. Am o hwn yn album, so ni really licio i glywed yn fyw. Da chi wedi cael cyfle i chwarae hwn yn fyw cyn dolyg, falle? Do, nathon ni berfformio 2 sioe lawnsio cyn y Nadolig, un fyny yng Nghynarfon a un lawr yng Nghaerdydd, a oedd heina'n gret. Nathon nhw, oedd cyn dolyg chydig bach o arbrawf, a wedyn nathon ni 2 sioe, neu 2 sioe dwi'n meddwl, yn mis Ionawr, a oedden ni'n paratoi i wneud taith gall erbyn diwadd ganol Mai, dwi'n meddwl, oedden ni'n bwriadu wneud taith, a oedd gennym ni wyliau ha oedden ni'n bwriadu wneud 3 neu 4 gwyl, felly oedden ni wir dechrau cael siap ar bethau, achos set hollol newydd, oedden ni ddim yn chwarae lot o'r hen bethau, oedden ni fwy lai chwarae'r album i gyd. Felly, mae'n biti bod y cyfle yna di mynd, t'wo. Wel, fe ddaw eto, mae'n siŵr. Wel, gobeithio, anyway, cos dwi'n really meddwl lot o'r album yma. Iaith y Nefoedd, mae yna lot fwy iddo fe na just album, ddo. Mae'n mynd o fel full package. Nathach chi seilio fe ar nofel Llwyd Owen, neu nath Llwyd Owen seilio ei nofel ar eich cneuon chi, neu beth oedd y broses gyda Llwyd? Nath o gychwyn tua'r un pryd wir, nathon ni ddechrau trafod efo, a dwi'n meddwl oedd gennym ni deitl a fawr o ddim byd arall, a nathon ni gyfarfod Llwyd, a nathon ni eistedd lawr efo fo a rhannu, yr uchelgais efo fo, a chwarae teg, nath o fynd i ffwr, a oedd hi frwdfrydedd o'r dechrau rwsyd, mi nath o fewn mis, os nad bythefnos, o gynnaf o drafft cynta o'r nofel, a fel arfer mae'n cymryd mis i ni drefnu i gyfarfod am beint, felly oedd cael rhywun oedd yn gweithio ar y gwaith gyflymdra, a hynny yn brofiad gwych. A dwi'n meddwl nath o herio ni lle i wthio'n hynna'n rhywfaint hefyd. Wedyn, nath ddau ddatblygu fe i gilydd wir lle, ond a lot o sgwrsio efo Llwyd a trafod syniadau, themau posib efo fo. Nath nhw rhyw fath o datblygu yr un pryd lle, a dwi'n meddwl weithiau ti'n clywed hwnna yn yr album, oedden ni'n ella'n cyfansoddi ac yn ymatab i fatha sketch o syniad bron lle.
Ac oedd o'n broses neis iawn a diddorol iawn i fynd trwy ddefo, lle oedden ni'n gweld sut oedd rhywun arall yn gweithio da. Yes, dwi'n fan o llwyd, ond mae rai fi weid, dwi ddim wedi darllen Iaith y Nefoedd, ond mae'r album, mae'r gerddoriaeth ar yr album yn sefyll ar ei ben ei hun, fel album o fiwsig a dyle fe. So, ond dwi yn bwriadu rhywbryd i ddarllen y nofel Llwyd, os wyt ti'n gwylio. Ia, a Tom Winfield hefyd, nath e wneud bach o gelf i chi. Sut nath hwnna ddigwydd? Do, oedd un o'r prif bethau, un o'r uchelgeisiau o'r dechrau, unwaith oedden ni'n gwybod bod ni'n mynd i greu llyfr a record oedd bod y pecyn yn un deiniadol ac yn rhywbeth bys y pobl eisiau brynu. So oedden ni eisiau pobl wybod bod o'n un cyfanwaith oedd wedi cael ei greu efo'i gilydd yn hytrach na digwydd bod mae gen ti lyfr a digwydd bod mae gen ti record. Felly oedd rhaid ni gael rhywun oedd yn gallu clymu fo yn weladwy, yn gysyniadol, ond hefyd yn gallu gwneud y gwaith caib ar haw o adeiladu'r box sets i hunan a recordio neb o ran wynff yn le hollol amlwg i ni droi ato fo. Mae o'n ffrind i ni beth bynnag, felly nath o just neud synwyr bod ni, so oedd well gynnu ni dalu rhywun annibynnol fatha fo na trio trefnu trwy gwmni mawr a so nath o just gweithio allan yn well. Mae Tom yn fwy o artist nac ydi o berson sy'n pecynnu, felly oedd ti'n cael trydydd mewnbwn mewn iddo fo mewn ffordd. Ie, no, dwi'n fan mawr o waith Tom. I waith Kelvin amazing, mae'r syniad mae'r syniadau sydd gyda fe ar gyfer recordio neb yn amazing. Dwi'n siarad gyda Tom lot fel person. So good. Ond yn anffodus, erbyn i mi clicio ar eich gwefan chi cyn dolyg, oedd popeth wedi mynd. Ti'n gwybod be, mae yna stoc newydd gyrraedd ni yn yr wythnosau dwytha, felly neu gadw i un ochr i chdi. Good thing. Diolch. Brill. Yn anffodus, dwi ddim ar y panel beirniadu, so os ydych chi'n rhoi copi i fi, bydd e ddim yn gweithio fel caib. Ond, ydych chi wedi ffeindio, ydych chi ddim wedi bod yn creu lot yn ystod hwn, ond I suppose bod y caneuon yn weddol newydd dal i fod gyda chi, just blwyddyn ers chi recordio nhw, mae'n siŵr. A mae'n rhaid bod e'n frustrating iawn bod chi ffili mynd allan a chwarae nhw i'r bobl. Mae wedi bod ychydig yn od, yn wedig nathon ni gael y gigs lansio a gathon ni i Geredin o Lerpwl wedyn. A dwi'n meddwl, oeddech chdi'n rhyw deimlo fatha, reit, da ni'n barod rwan da ni'n barod am yr ha rwan. Lle mae wedi bod yn, just yn, achos bod ni heb fod yn gwneud llawer o wyliau ha yn y blynyddoedd diweddar chwaith. Oedden ni'n rili edrych mlaen i gael gafal yr haf yma. Dwi'n methu'r gwyliau yn fawr. Lle oeddech chi'n mynd i wara? Oedden ni fod yn Eisteddfod, oedd gen i wbeth eitha gwahanol di drefnu ar gyfer Eisteddfod. Lle arall, oedden ni sesiwn fawr yn doeddan, na un neu ddau arall hefyd. Iaith hefyd, oedden ni yn ganol i drefnu. Oedden ni'n trefnu hwnna ar y cyd efo clwb a oedd gen ni syniadau bach eitha diddorol am hwnna o ran oedden ni'n mynd i drio ffeindio venues oedd falle ddim yn venues a gwneud gigs mewn falle rhywbeth fysa'n adlewyrchu natur y cysyniad yn fwy na jyst bod o'n gig cerddorol a falle cael llwyd on board i ddarllen darna o'r llyfr ag ati. Ond ti'n bod,
dwi'n meddwl, da ni'n y lle od na rwan, lle da ni'n gwybod, so ydyn ni'n colli'r siawns i wneud hynna, neu ydyn ni'n ailgydio yn efo flwyddyn nesaf, achos fydd yr album yn dros flwyddyn oed erbyn hynny. So mae'n anodd gwybod, ydy pobl dal yn dod o diddordeb, mae'n teimlo bod gen i unfinished business, os di'n unig synwyr. Wel, dwi'n meddwl, yn bersonol, bod dylech chi wneud a bydd pobl yn rili edrych ymlaen, so bydd yr album wedi suddo mewn gyda pobl. Yn bersonol, dwi wedi defnyddio'r cyfnod yma i wrando ar fiwsig yn fwy dwfn. Fel DJ, dwi yn mynd trwy albums a fel, mae hwnna'n eitha jaunty, falle bod hwnna'n swnio'n good ar un o mixes fi. Dwi honestly yn gwrando ar albums fel na weithiau. Yn chwilio am dim necessarily y singles, ond y rhai... Ond trwy ma, dwi'n gwybod, dwi'n gwrando fel ar albums fel o'n i'n arfer. So, gweld dechrau canol y diwedd. Nawr, be ydy'r pwynt 2020 o gwneud album, lle mae mor hawdd i just lawrlwytho just cwpl o tracks. So, because mae hwn definitely yn album. Oedden ni wedi bod am chydig flynyddoedd, nathon ni'n gwneud ambell EP a single ers yr ail album. A mewn ffordd, dwi'n meddwl, o'n i ffeindio gweithio'r album yn haws unwaith nathon ni gael cyfeiriad iddo fo. Oherwydd mae'n rhaid rhywbeth, jyst yn greadigol, mae'n rhywbeth sydd yn canolbwyntio dy feddwl di, a mae'n rhoi llwybr eitha clir i chdi. A un peth fi ddeud wrth bandiau a sy'n recordio yn coeddi cyddoriaeth hynna'n Gymraeg ydy, mae yna ddiddordeb yn y fod. Mae un o'r pethau calonogol iawn am ryddhau hwn oedd mi oedd pobl i weld yn edrych ymlaen a nathon ni gael lot o gefnogaeth a ath y pre-orders yn rili da. Felly dwi'n meddwl, weithiau mae'n teimlo yn eitha disposable dydi, rhoi track ar SoundCloud a dyna fo. Ond dwi'n meddwl bod yna sicr werthfawrogiad i brosiectau mwy o hyd. Dwi'n cytuno'n llwyr, mae'r rhestr y fer sydd ohoni yn album Cymraeg y Flwyddyn yn amazing, dwi'n meddwl. Mae yna rinweddau masif ym mhob un o'r albums dwi wedi gwrando arnyn nhw. Fel o'n i'n gweud, rhai, o'n i'n wedi gwrando arnyn nhw cyn cael y cyfle yma. So o'n i yn deud wrth unrhyw un sy'n gwylio hwn reit nawr, cerwch a gwrandwch ar yr albums. Mae'n ddigon hawdd. A prynwch y rhai ydych chi'n rili licio hefyd. Cos mae'n gyfnod anodd iawn i artistiaid. Mae yna sŵn, dwi'n meddwl, mae'r album yn swnio fel yr odds, ond mae yna sŵn o mwy eiddfed, falle, neu ydych chi'n ymwybodol o hynna? Mae'n dywyllach, falle? Dwi'n meddwl bod ni wedi, am y tro cyntaf erioed efo unrhyw gyfanwaith da ni wedi wneud, da ni wedi cymryd perchnogaeth llwyr dros fo, lle yn y gorffennol, da ni wedi gweithio efo cynhyrchydd Dave Lynch, ni nathon ni weithio efo Chrissy Jenkins ar gyfer yr ail album, oedd yn amlwg yn ffantastig, a swn ni'n newid dim byd o hynny. Ond tro yma nathon ni benderfynu recordio bob dim yn hunan. Right. Sawl rheswm, dyd y gwir. Un o'r prif rheswm yma ydy oherwydd daearyddiaeth y band. Mae'n anodd iawn cael ni gyd mewn un lle am bythefnos. Ond rheswm arall mewn gwirionedd ydy oherwydd bod ni'n gallu cael rheolaeth llwyr ar y sŵn. Felly y system da ni wedi ddatblygu, a mewn gwirionedd nathon ni ddatblygu hyn dros y sengla ddoth cyn yr album yma, sef gweithio yn hytrach na gwario arian ar gynhyrchydd, gwario arian ar berson i gymysgu y deunydd ydyn ni wedi wneud, achos da ni'n teimlo bod hwnna yn fwy gwerthfawr pen ti'n gorffan y job, ti'n pasio fo i rywun arall i roed i stamp o. Felly mae gennym ni berson yn Tom Loffman sydd yn mixing engineer yn byw yn Llundain. Da ni wedi gwybod, da ni erioed wedi cyfarfod Tom, ond mae wedi bod yn gweithio efo ni ar hwn. A dwi'n meddwl na dyna lle oedd ni'n teimlo oedd y sain falla mwy fresh yn dod ohono fo o'r berthynas yna rhywsut.
Na, mae'r cynhyrchu arno fe yn really pendant. Mae yna sŵn really pendant arno fe. A separation, dwi'n eisiau mynd yn dechnegol, ond mae yna aeddfedrwydd, mae'r melodia yn really cryf hefyd. Mae melodia yn rhywbeth pwysig iawn i Rod, ie? Dwi'n meddwl, ynddi, da ni'n teddu gyfansoddi fel grŵp, beth bynnag, dwi'n meddwl bod ni'n teddu i arwain efo y melodia a lla yr trefniant, a wedyn da ni'n cymryd can bach yn ôl wedyn a ail adeiladu can efo geiriau allu. Ond ynddi, sicr ynddi, dwi'n meddwl bod ni'n rhaid gwerth. Mae'r geiriau'n dda, sut ydych chi'n mynd at? Mae'r geiriau'n dod ar ôl, falle, neu just maen nhw'n cael eu sgwennu ar ôl i chi drefnu y can, falle. Ie, dwi'n meddwl oedd o'n, ti'n meddwl be, nath o amrywio eitha dipyn efo hwn. Fel arfer y fformula ydy, falle bysa un person o'r band yn cyfansoddi geiriau a galaw i gan, a wedyn mae'r band yn cyfrannu eto fo. Bod hynna wedi digwydd efo lot o'r cynnion yn yr album yma, ond a lot fwy o bownsio ddi ar yn gilydd efo'r geiriau, oedden ni'n amlwg yn gorfod trio gwneud yn siŵr bod o'n ffitio fewn o ran y narratif a'r cysyniad. Felly, dwi'n gwybod Griff os ti'n cytuno, ond ti'n meddwl bach fwy o gydweithio ar yr album na falle sydd wedi bod yn y gorffennol. Oedd, dwi'n meddwl, doedd, efo y geiriau, oedd o'n lot o gyd-cyfansoddi a mae'n ganeuon oedd yn ddwy gan wedi cael ei gludo at ei gilydd bron allu. A lot o eich bach mwy o gyfnewid syniadau sicr rhan y geiriau allu. Ond dwi'n meddwl, da ni yn mwynhau fel yr pethau fod mewn stafell ymarfer a gweithio pethau allan efo'n gilydd a hwnna di yn bersonol, hwnna di rhan o'n dwi'n rili mwynhau. Lle ti'n cael just yr cyfnod na i fel i weithio rhywbeth allan a creu rhywbeth o ddim byd. Na, mae'r proses chi yn amlwg yn gweithio. Yn lle nath chi recordio fe, actually? Mae gennym ni, da ni rhan o griw sy'n rhannu garage, stafell ymarfer gofod yma yn Riverside, yng Nghaerdydd. Wedyn, mae hwnna... Dod ag offer mewn i'r stafell ymarfer felly? Ie, recordio yn y stafell ymarfer yn yr... Wedyn, mae'n elfennan fo nath ni wneud mewn studio, nath ni wneud music box i wneud ychydig bach o dagluson o fo. Amball beth i cael ei recordio yn y tŷ gyda ni. Ond gath ei gyfansoddi a'i rhan fwyaf ohono fo gael ei recordio yn Riverside. O ran y ffordd oedden ni'n recordio hefyd, mae Griff oedd yn arwain ar y peiriannu, a mae Griff yn defnyddio Logic 10, ond mae rhan fwyaf ohono ni fel aelodau hefyd yn defnyddio Logic 10 yn hynna'n. Felly oedden ni'n i raddau ti'n gallu dechrau prosiect ar un cyfrifiadur a symud o tuag at Griff wedyn. Felly oherwydd bod ni gyd yn rhannu'r un meddalwedd, oedd hwnna'n neud o chydig bach yn fwy fluid os licid, a gyrru fo i fyny'r gogledd i Osian Howells hefyd, oedd o'n gallu rhoi tracia yn ei dŷ hun yn hytrach na gorfod dod lawr am gyfnod estynedig. Felly nath hwnna helpu lot, dwi'n meddwl. So mae Osian yn y gogledd, ydych chi'ch dau yn Nghaerdydd? Yndi, so mae Trin yn Nghaerdydd, Rhys, fi a Griff, a wedyn mae Osian a Gwion Llywelyn yn y gogledd, ond yn aml mae Gwion yn anoddach cael gafel yn efo, achos mae o'n gerddor proffesiynol yn teithio'r byd efo all the tarding ac efo villages. Dim ar hyn o bryd, ddo. Dim ar hyn o bryd, na fi. O'n i'n siarad gyda Carwyn am sut mae teithio'r byd wedi gorfod newid, ond ie. Brill. Wel, dwi really wedi enjoyo gwrando'r album eto. A dwi wedi cael chydig o blast ar efo dros yr wythnos diwetha. Mae'n swnio'n ffantastig. Dwi'n siŵr bydd pobl dal eisiau clywed e
pan fydd yr holl cloi yma wedi digwydd. Hyd yn oed os dyn ni yn hen ddynion i gyd. Erbyn hynna, dwi really eisiau clywed iaith y nefoedd. A gweld sioe iaith y nefoedd. So, unwaith eto, llongyfarchiad ar yr holl waith da chi wedi rhoi mewn i'r peth. Diolch yn fawr. Bril, a pob hwyl i chi. Diolch yn fawr, Gareth. Diolch. Ta-da nawr.